Ngumpet ya di bawah dorongan. Iya. Orangnya meninggal. Nah, terus, Udah. terus? Dibuburin sama ceweknya. Lah itu orang-orang, orangnya ada yang nolongin. Siapa? Nolongin siapa yang Emaknya lah. Ya, ceritanya kan ada yang bunuh orangnya. Iya. Oh, terus dia kuburnya di mana? Di bawah tanah. Di bawah tanahnya di mana kuburannya? Di rumah orang lah. Dia di rumah orang, bukan ada kuburanan. Iya. Udah. Lu ada puasa? Kagak. Pada Johor. Pada Johor. Buset, parah banget lu. Enak, ada buka Johor puasa. Wah, diomelin sama cing gua. Emang apa lu diomelin? Tak gua nggak puasa, tak gua nggak pesen. Dan ntar lu minta duit aja ke bapak lu. Iya. Nggak boleh lah. Emang apa nggak boleh? Apa? Gua apa itu suruh puasa mulu. Oh. Mana nih ya si Aan? Gue mau beli batu es, duitnya nggak ada, main mulu. Kemarin gue suruh beli batu es, malah beli batu bata. Benar. Buset, mau bocahnya pada ngumpul di rumput kayak musang bulan. Gue cari-cariin, gue suruh beli batu es juga. An, sini lo. Sini. Lu puasa kan, An? Puasa. Kalau lu puasa sebulan full, ntar gua beliin baju Superman, ya. Iya. Mau kan lu? Ah. Tapi pakai sempaknya. Iya. Di luar ya. Iya. Awas lu nggak puasa. Orang-orang yang kagak bener mah jangan diikutin. Udah. Nih lu beliin batu es. Gimana belinya? 2.000 di warung Cang Asmuna ya. Udah. Sisanya buat lu. Berapa? 48.000. Udah. Ya. Udah. Cing, ayo mau buka Johor boleh nggak? Kagak boleh. Nggak kuat. Belajar lu biar pinter, ntar lu gua jadi dai cilik. Kalau udah gede, oke? Okay? Udah. Udah, sono. Udah beli batu es aja. Ayolah, gua udah haus hangat. 1 hour later. Wow, ada keran ini mau mandi. Ah, bentar lagi dulu lah. Boleh mandi. Aduh, enak aja sih. Aduh, ini rambut ini segar. Enak amat ini. Lu bisa kagak sih goes? Ah, iya, payah betul. Ini enggak tuh. Set, bocah. Lah, bocah. Ngapa itu? Kayak mandi di curug. Enak banget. Segernya. Set. Wah, parah gimana? Benyengnya. Samperin man, samperin. Enggak, itu dia maksudnya apa itu begitu? Waduh, waduh. Air emang lagi musim kering ya? Iya. Buset, lu kesambet setan mana, Tong? Enak. Buset, enak lagi. Ini musim kering, jangan membuang-buang air. Mubazir namanya, membazirkan air. Parah banget lu ya. Lu apaan? Mandi. Mandi lagi. Mandi sih siang-siang di luar. Puasa ya. Enak. Puasa gua. Lalu bisa muter, Tong? Bisa. Mantap betul. Iya. Cing kehujanan lu. Ayo ikut gua. Di sini masuk angin lu, ah. Lepek banget lagi. Mengapa Tong lu itu lagi lu goyangin aja pala? Panas apa ngapa itu? Enak. Buset, enak lagi. Ya. Lu kagak puasa ya? Puasa. Itu sih lu main inian aja, lu udah kagak kuat kali. Udah nggak kuat. Waduh, emang apa lu masih puasa lu paksain? Apa dulu ini ya? Kelamaan ajan. Lu disuruh siapa yang mau puasa? Orang yang nyuruh. Siapa? Namanya nggak tahu gue. Udah gua mandi aja. Buset. Masuk kagak tahu. Masuk gitu? Siapa emang itu yang menyuruh dirimu untuk berpuasa sampai maghrib? Gua yang nyuruh. Encing lu apa siapa? Gua yang nyuruh. Buset, lu yang nyuruh lagi. Gimana ceritanya sih nih bocah? Yang nyuruh oleh. Buset, encing lu? Iya. Astagfirullah. Pe amat sih man, encing lu amat ikut dia. Anak kecil disuruh puasa. Enak. Lu enak-enak aja lagi rumah. Nyaut aja lagi kalau dibilangin. Tapi lu bisa muter. Bisa. Aku muter. Nih, muter. Tapi udah yang keluar tong. Doyan. Ya udah dah. Tapi Ayo. lu dingin gak? Udah yuk kita bawa aja yuk. Kasihan ini Lu dia. kedinginan gak? Kagak. Udah yuk bawa aja lah. Udah yuk yuk yuk. Ayo. Aduh. Nah, buat lagi lu emang lu kagak tahu masuk angin tong. Weh bang, sepeda nggak dibawa. Lah iya. Lah iya, Ambil Man. dulu, Sok. Ya udah nih gua mau Ah, bocah. bawa dia. Buset. Si Aan mana ini? Beli batu es di Jonggol kali. Biasanya jam segini dia main di comberan ini. Habis nih kalau ketemu gua orak-orak nih bocah. Ucuk lu, Man. Mampir dulu, Man. Woi, Cuk. Pinjem anduk lah. Ini bocah kasihan banget ini, udah dingin banget kayak kucing nyebur di kobakan. Woi, Man, buset bocah lepek amat itu. Lu cemburu di mana itu? Buset, parah bener bocah. Woi, ambilin anduk ini bocah kasihan banget. Ya udah ntar gua ambil dulu. Udah lu tunggu depan aja ya. Ya udah dah, ayo. Belakang kagak enak. Basah buat pagi utong. Kasihan nih, Cuk, bocah. Aduh. Sini tong lu. Oh, gua andukin tuh. Lu ada air ada kalian ini bocah kasihan banget. Orang udah haus dipaksa buat puasa. Parah amat. Siapa yang maksa? Oh, anjingnya emang dingin banget. Udah, lu ambil air aduh. Biar lu punya kerjaan Cuk, begitu biar bergerak namanya anak muda punya pergerakan ya tong ya. Bisa betul. Cek bocah. Tong aja. Amin. Lama lagi. Nih, air an. Tuh, minum tuh. Ponakan gua kayak disuruh minum-minum lu. Dia lagi puasa. Bocah kecil begini lu suruh puasa sampai maghrib lu. Lah, gua tahu lu nggak bener lu lulusan tadi mesra lu. Astagfirullah. Tadi kamu. Ini kan anak kecil, eh. Wah, buang. Buset, parah amat Gua pengen lu. biar bikin jadi anak soleh. Ya cuman bukan begini caranya, Le. Kayak gua nih jadi anak soleh, cewek mana yang gak mau sama gua? Ya emang kagak ada bukannya kagak ada yang mau cewek sama lu Pada sebenarnya ngantri mah. ke rumah gua. Iya, minta sumbangan. Bapak gua lurah, minta stempel. No, emang iya babanya lurah, Tong? Nggak tahu. Wah, gua kagak tahu dia, kagak tahu yang ponakan lu. Gimana? Jadi ajarin yang gak bener, ayo tong tong. Lah. Apa-apaan sih lu? Pulang, gua goncingnya ini lu siapa? Ya bukan emang? begitu juga, Le. Kasihan banget, Le. Ini begini, jelek-jelek juga. Ponakan lu, Tong ya. Ini cing lu. Iya. Buset. Kasihan tuh lihat tuh. Udah basah banget kayak kucing kena kobakan ya, Tong ya. Iya. Kagak semenggah banget lu. Ya, Tong ya. Iya. Encing lu apa, Pak? Gua diomelin. Lu takut sama encing lu? Iya. Kalau dia ngajarinnya salah mah, ngomelin aja. Dah. Pulang, pulang. Lah. Apa sih lah datang Lu depan agama sama gua lu. Woi, bocah kasihan, Le. Masih bocah, Le. Lah, namanya orang puasa, kagak puasa mah kagak bener. Beruang ngomong mulu lagi. Dia masih kecil, nggak boleh dipaksa-paksa. Lah, orang belajar. Udah, lu pada ribut lagi depan rumah gua. Itu ada apa, Pak? Ribut dulu, Pak. Hampir, Pak. Coba, Ada apa nih? Ada apa nih? Boleh lu. Tuh. Waalaikumsalam. Asli. Dulu, Pak. Oh iya. Ada, berantem aja. Sid, ada apa kayak ini? Ribut-ribut. Jadi gini Pak, nih tadi kan saya sama Iman lagi naik sepeda. Nah, saya ketemu si Aan lagi apa mandi. Kita nanya tuh sama Iman, kata si Aan dia pengen buka puasa aus. Oh. Terus saya tanya emang kenapa? Terus dia takut gitu, makanya dia buka di luar mandi gitu. Takut sama engkongnya? Apa Iya, encingnya? iya, Oh, iya. sama encingnya. Orang disuruh puasa sampai menggerit mulu. Ya, Tong ya, bener nggak Tong? Encing lu emang tuh begitu mulu. Oh. Dibilangin. Oh, gitu. Wey, ada panggung balik jaga sikap lu. Jadi begini, Sid. Utamanya Oleh ya sebagai encingnya Pak Aan tadi. Di dalam perintah agama, setiap ibadah itu ada syarat, ada rukun. Nah, syarat puasa itu selalu pertamanya dia adalah harus sampai pada umurnya, maksudnya baligh. Nah, umur baligh bagi laki-laki khususnya di kita di Indonesia itu kalau dia sudah ikhtilam. Ikhtilam itu kalau sudah mimpi basah. Kalau laki-laki. Kalau perempuan ukuran balighnya itu kalau dia sudah keluar darah atau haid. Itu ukuran baligh. Maka oleh karena itulah puasa ataupun ibadah-ibadah yang lain itu harus memenuhi rukun dan syarat itu. Nah, utamanya puasa itu tidak pernah diizinkan dan tidak pernah diperintahkan untuk dilaksanakan oleh anak-anak yang belum balig. Nah, sekarang ada orang tua yang punya dalih itu kan untuk latihan itu. Nah, pertanyaannya gini, Oleh sebagai encingnya sekarang kan sudah wajib puasa atau basit nih, udah puasa nih. Sekarang sudah segede gini, puasa lapar atau tidak? Pasti lapar kan? Artinya apa? Percuma kan latihan dari kecil, toh sudah gede tetap aja puasa itu lapar. Harusnya kalau sudah dari kecil dilatih puasa, sudah gede seperti ini tuh nggak mungkin lapar puasa. Jadi itu dalih, itu tidak ada alasan. Rasulullah SAW memerintahkan kita berpuasa itu hanya untuk orang-orang yang sudah balig. Jadi bagi orang tua yang memaksakan diri terhadap anak-anaknya agar mereka berpuasa, juga punya alasan. Nanti pahalanya kan untuk orang tuanya. Atau begitu kan enak orang tuanya. Anaknya yang lapar-laparan puasa seharian, yang dapat pahala orang tuanya kan, itu sungguh ironis. Di Quran Allah berfirman begini, la taziru waziratun wizra ukhra. Ya, setiap kita beramal, setiap kita punya beban, itu ditanggung oleh beban kita masing-masing, tidak ditanggung oleh orang lain. Jadi intinya, mohon maaf nih ya, oleh Basit, Iman, puasa hanya diwajibkan bagi orang-orang yang sudah baligh. Kan begitu perintahnya di Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alaikum la'allakum tattaqun. Agar menjadi orang-orang yang bertakwa. Nah, orang kecil begini mau bertakwa bagaimana? Gitu. Nah, itu mudah-mudahan bisa dipahami ya. Insya Allah dari hari ini saya tidak mendengar lagi ada orang tua yang memaksa anaknya untuk berpuasa. Jadi kalau umur 7 tahun misalnya, biar bolehlah dia untuk latihan sampai tengah hari dia puasa, suruh batal berikutnya. Kalau sudah umur 8 tahun mungkin 1 hari boleh gitu ya. Tapi jangan dipaksa sampai maghrib dan harus, maksudnya harus sampai maghrib dia harus baru batal. Nah, itu tidak dibenarkan. Nah, mudah-mudahan beragama kita harus dengan ilmu, bukan hanya dengan ambisi dan perasaan. Gitu. Mungkin itu dari saya ya. Semoga ini jadi pembelajaran berikutnya. Tidak ada lagi anak-anak kita yang dipaksa untuk berpuasa agar pertumbuhannya, terutama fisiknya, berkembang, tumbuh dengan baik dan menjadi anak-anak yang cerdas. Utamanya itu sebenarnya. Karena puasa itu menyangkut fisik. Kalau fisiknya terganggu, maka perkembangan jasmani maupun rohaninya pun pasti akan terganggu. Dengerin, Aan belum balik, disuruh puasa. Itu Bang Balik ceramah, dengerin, biar paham. Begitu ya Pak Mubalik, sekarang saya jadi ngerti nih. Ya udah kalau gitu Aan saya nggak paksa lagi dah buat puasa, karena dia masih kecil. Ya maaf ya Pak Mubalik, makasih atas infonya. Boleh dengerin kata Pak Mubalik. Kasihan ini ponakan lu. Gua kalau begini kan jadi sedih tau ya. Emang lu parah banget lu, jadi encing lu. Tua doang lu kayak pun arang-arang lu. Tong, udah lu gua angkat jadi ponakan gua aja ya. Iya. Iya, lu mah iya aja lagi ya. Jadi ponakan gua. Ya, ada apa sih ini? Lah bapak ngeliatnya ke sini. Bapak ngeliatnya ke sini. Aduh. Lagi nih. Lihatlah dan bukalah mata hatimu melihatnya. Dari mana lu? Lu dari mana? Norak. Pulang syuting kali lagi. Ya. Lah, lu bareng siapa? Warna ini.